Muzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga okondeka mwa Ambuye pano pa gulu la tiyankhuleni Ambuye lero Loweruka pa 11 Novemba chaka cha 2023. Ndipo lero timachita chaka cha Martin wakuthuwa woyera. Ndipo mawu amene atipasa tsiku la lero makamaka mawu oyamba ndi mawu aja ankalata ya Paulo woyera kwa Aroma. Aroma mutu 13 kuyambira ndime ya 3 mpaka 9, kuzawerenganso ndime ya 16 komanso 22 mpaka 27. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Bernard Suzbanda kuchokera ku St. John the Baptist Church Center, St. Louis Montfort CI Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo lathu ndi salimo namba 145 limene tikunena kuti ndizalemekeza dzina lanu nthawi zonse mpaka muyaya. Ndipo mawu a mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka woyera, makamaka Luka mutu 16 kuyambira ndime ya 9 kulekera ndime ya 15. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Deacon Stephen Limbani Kasim kuchokera mu Diocese ya Mangochi. Mawu a malembo woyera. Mawu ankalata ya Paulo woyera kwa Aroma. Abale, mundiperekere moni kwa Priska ndi Akwila, anzanga otumikira Khristu Yesu. Iwowa anali wokonzeka kuphedwa kuti apulumutse moyo wanga. Sindine ndekhatu ndikuwathokoza, komanso mipingo yonse ya kumayiko a anthu a mitundu ina. Mundiperekerenso moni kwa anthu amene amasonkhana ngati ampingo m'nyumba mwawo. Moni kwa Epeneto, bwenzi langa lapamtima, amene ndi woyamba mu Asia kukhulupirira Khristu. Moni kwa Mariya, amene wakhala akukugwirirani ntchito kolimba. Moni kwa Androniko ndi Yunia, Ayuda anzanga amene anali nane mndende. Iwowa ndi otchuka pakati pa atumwi, ndipo ndine ndi iwowo adayambira ndiwo kukhala Akhristu. Moni kwa Ampiliato, bwenzi langa lokondedwa mwa Ambuye. Moni kwa Ubano, mtumiki mnzathu pa ntchito ya Khristu, ndiponso kwa Stakis, amene ndimankonda. Mupatsane moni mwachikondi choona. Mipingo yonse ya Chikhristu ikukupatsani moni. Ine Tesio, mlembi chabe wa kalatayi, ndikuti moni inu abale mwa Ambuye. Akukupatsani moni Gayo, amene akundisamala ine pamodzi ndi mpingo wonse ku nyumba kwake. Akukupatsani moni Erasto, msungichuma wa mzinda wonse, ndiponso Kwato, m'bale wathu. Ambuye athu Yesu Khristu akudalitseni nonse. Amen. Tiyeni tilemekeze Mulungu. Iye ali ndi mphamvu zakukulimbitsani potsata uthenga wabwino umene ndimawulalika, umene ndi mawu olengeza za Yesu Khristu. Zimenezi zinali zachinsinsi ndipo zidabisika pa zaka zonse kuyambira kalekale. Koma tsopano zatulukira poyera kudzera m'zimene aneneri adalemba,
ndiponso kudzera mlamulo la Mulungu wachikhalire zadziwika kwa anthu a mitundu yonse kuti azizikhulupirira ndi kuzimvera. Kwa Mulungu, amene ndiye yekha wanzeru, kukhale ulemerero mwa Yesu Khristu mpaka muyaya. Amen. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu popitiriza mawu adati, ndipo ine ndikukuwuzani kuti muzipezere abwenzi ndi chuma chonyengachi, apo chumacho chizakuthandizani. Mulungu azakulandirani ku nyumba zamuyaya. Wokhulupirika pa zinthu zazing'ono ngokhulupirikanso pa zazikulu, ndipo wonyenga pa zazing'ono amanyenganso pa zazikulu. Tsono ngati mwakhala osakhulupirika pa chuma chonyengachi, ndani nanga azakusungizeni chuma chimenechi? Ndipo ngati mwakhala osakhulupirika ndi za wina, ndani azakupaseni zimene zili zanuzo? Palibe wantchito amene angathe kutumikira mabwana awiri, pakuti kapena asadana ndi mmodzi kukonda winayo, kapena azazipereka kwa mmodzi nkunyoza winayo. Simungathe kutumikira onse awiri, Mulungu ndi chuma. Afarisi atamva zonsezi adamuseka Yesu, chifukwa iwo anali wokonda ndalama, ndipo iye adawawuza kuti, inu mumazionetsa olungama pamaso pa anthu, koma Mulungu amadziwa mitima yanu. Pajatu zimene anthu amaziyesa za mtengo wapatali, m'maso mwa Mulungu zimaoneka zonyansa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, lero Loweruka pa 11 Novemba chaka cha 2023 tikuchita chaka cha Martin Woyera wakutuwa. Ndipo mbiri imafotokoza kuti Martin Woyera ameneyi anabadwa mzaka za 316. Ndipo mbiri imafotokoza kuti bambo wake sanali Mkhristu ayi, anali munthu wachikunja. Ndipo bambo wakewa anali msilikali. Nthawi ina adalandira transfer yopita ku Pavia. Atapita kumeneko tikuona kuti Martin Woyera nayenso adakajoyina usilikali. Koma akuti tsiku lina adaona anthu ovutika kwambiri amene amayenda pafupifupi amaliseche. Iye uja adachitira chifundo, natenga nang'amba mbali imodzi ya chovala chake nkuwapasa kuti ayambe kuvala. Ndipo usiku wa tsiku limenelo Ambuye Yesu adamuyendera, adamuonekera. Ndipo kumawa kwake kutacha, Martin Woyera adatembenuka mtima nayamba Chikhristu ndi kulandira ubatizo. Pambuyo pake adadzozedwa nsembe nalowa ubishopu. Kodi mbiri ya Martin Woyera wakutuwa tikuphunziramo chani? Martin Woyera timamva kuti anali m'busa wabwino. Iyeyu adamanga nyumba zambiri zobindikira. Mutumiki wake amayesesa kulangiza ansembe anzake. Akaona wansembe akutayika, kuyesesa kumuyitana, kumulangiza kuti akhale ndithu ayende munjira yoyenera. Ndipo anali wansembe amene adali okhazikika kwambiri pakulalika uthenga wabwino kwa amphawi. Ndipo mchaka cha 397 Martin adamwalira. Nthawi zambiri timafunsa za anthu oyera osiyanasiyana, komano osati timangouzana kuti tingoziwa ayi, koma timafuna kuti tipereke phunziro limene litithandize ifenso kupititsa patsogolo moyo wathu wauzimu. Kudzera moyo wa Martin Woyera taphunzira zinthu zingapo, kukhala anthu okhuzidwa ndi anzathu amene akuvutika.
osangokhuzidwa chabe ayi koma kuchitapo kanthu kuwathandiza. Ndiye tikuonanso kuti Martin ngakhale adabadwira ku banja la chikunja koma iyeyo Mulungu atamuyitana adavomera, adalowa chikhristu nalandira ubatizo kukhalanso wansembe. Ndiye kuti pakati pathu anthu osiyanasiyana amene mwina tikufunisisa kulowa chikhristu kumene timachita mantha chifukwa cha kumene ife tinatani tinabadwira. Martin Woyera akutiphunzitsa kuti ngakhale tinabadwira achikunja, makolo athu sakatolika, sapingo, sapempheranso, koma ifeyo tili ndi kuthekera konse kwa kuvomera kuyitana kwa Mulungu. Komanso Martin anali munthu olimbikira makamaka pakulalika uthenga wabwino. M'mawathu oyamba amene tawerenga lero tikuona kuti tayenda ndi makamaka Paulo Woyera amene amalembera akhristu aku Aroma. Kuyambira lolemba lija tayenda naye pamene amauza kuti ayi inetu akhristu aku Roma sikutanthauza kuti kusata malamulo a Chiyuda ndiye kuti zinthu zokwanira kukalowa mu ufumu wakumwamba. Ayi, koma tikuyenera zonse zimene timachita zilumikizitsidwe ndi Yesu Khristu. Ndiye lero pamene Paulo akusazika mu sabata imeneyi akuyang'ana mbuyo, akuona anthu amene wayenda naye kuti ntchito ya Mulungu imene iyeyo wayichita sadayichite mwa iye yekha. Panali anthu ena amene amamuthandiza kuti alalike, atumikire Mulungu. Ndiye akuyang'ana mbuyo, akupereka moni, akupereka mafuno abwino kwa anthu amene anagwira naye ntchito. Akuyamba kutchula anthu aja, banja lija la Priska ndi Akwila, akuti banja limene linazipereka kuthandiza Paulo. Tisayiwale kuti Paulo pamene amayamba utumiki wake amagwira ntchito masana nthawi yayitali, panga matenti kugulisa kuti apeze chakudya. Ndiye Akwila ndi makamaka Priska ndi Akwila ataona kuti mtumiki wa Mulungu ali pakati pathu, akuyenera azitumikira, akhali nthawi yokwanira kuti atitumikire, afalitse uthenga wabwino, anatenga zinthu zawo kumamuthandiza Paulo kuti nayenso azikhala nthawi yokwanira yotumikira Mulungu. Ndiye Paulo pamene lero wakusiriza mu sabata imeneyi akuyang'ana mbuyo, akuona kuti ntchito iyi sinayigwire ndekha, ndagwiranso ndi anthu awa, ndiwathokoze. Akuwapereka moni banja limene linagwira ntchito yotumikira Mulungu. Tikuona kuti sakusira pomwepo ayi, akuyang'ananso munthu wina amene anagwira ntchito yotamandika pa nkhani ya kufalitsa uthenga. Uyu ni munthu amene anali oyambirira kutembenuka mtima kukhala mkhristu ku Asia, ameneyi ndi Epenato. Nayenso ndakumpasa moni. Ndisayiwale uyu bwenzi langa la pa mtima, ndimpatsenso moni kuonesa appreciation, kuthokoza kwa anthu amene tinagwira nawo ntchito. Sakusira pomwepo ayi, tisayiwale paja Paulo anakhalapo ku ndende. Ali ku ndende kuja Ayuda amakhala akupita kukamuona. Ndipo musayiwale kuti Luka Woyera nayenso ngati doctor amapita kukamuthandiza Paulo Woyera pamene anali ndende. Ndi iyo jakuyang'ananso Ayuda amene amamuyendera, sakuwataya, akuwapasanso moni mafuno abwino, akuti osayiwalanso Ayuda anzanga amene nali nawo ndende mu nthawi imene ndimavutika, mu nthawi imene ndimazunzika, sanandisiye ndekha, amabwera akuzandiona. Ndiye akuonanso munthu wina ofunikira kwambiri, Tasio, amene adathandiza Paulo kulemba kalata imeneyi ya kwa Roma. Sakumusiya sekitala wake, pamene ndikusiriza musabata imeneyi kani yaikulu siyovuta, tifuna tingoona mbuyomu anthu amene tagwira nawo ntchito. Kenako akuti ndisayiwalenso Erasto amene yitu paja adali msungichuma wadera lonse. Ndiye mwina chinthu chimene tingachisinkhesinkhe m'mawu oyamba nchonena kuti kodi ifeyo ndi luso lathu ndi chuma chathu timakwanisa bwanji kutumikira Mulungu. Tikuona kuti anthu amene Paulo akuwatchula ena chuma chawo Akwila, makamaka Priska ndi Akwila, ena
luso la kulemba secretary, ena asungi chuma kuti ifeyo monga tidafotokozera m'masiku ambuyo acho kuti mphaso zimene Mulungu adatipasa timazigwiritsa ntchito bwanji ngati njira yotumikira Mulungu. Chinthu china chimene tikuyenera kuchisinkhasinkha kuchilingalira siku la lero makamaka mawu amene wawoyamba, tikuona kuti Paulo akuwakumbukira anthu amene adagwira nawo ntchito. Ifenso tu pakati pathu tagwira ntchito na anthu osiyanasiyana. M'mapalishimo timakumana anthu osiyana, parish council, a finance, kutabwera pastoral team. Pamene tachoka kumene timagwira ntchito, kodi timakhala ndi nthawi yowakumbukira olukungwapasa kukhamoni. Muli bwanji kumeneko? Ine ndayenda bwino, ndili parish yakuti. Kungwapasa kukhamoni. Paulo akutikumbusa chimene chokuti tisangowataya anthu amene tagwira nawo ntchito, koma tizakumbukira, kumawapasa moni, kumawakumbukira, kumawalankhula, kuwafunira zabwino, kuwapempherera kuti zinthu ziwayendera bwino. Pakati pathu anthu ena adatithandiza mwina kuzera m'maphunziro. Ena afe kuti tiphunzire, mwina ena ake adachita chotheka kutiphunzitsa kuyambira ku primary, ku secondary, pakafika ku college. Taona kuti tili pa ntchito. Mwina titangomaliza palibe ndi tsiku limodzi lomwe limene tidawakumbukira. Kuti ziko munandiphunzitsa kapena chani? Timadikira zitivutenso, kena kuti tiyambe kufunafuna namba yawo. Anandithandiza kuti ndi ndani? Ndifuna ndikapange mwina masters, mwina PhD. Nthandizo mbali chani? Ya school fees. Paulo akunena kuti tiziwakumbukira anthu amene tagwira nawo ntchito, kuwapasa moni, kuwafunira zabwino, kuwapempherera. Kaya ndife andale, nthawi zambiri zimasekesa kuti anthu timawafuna kuti atikweze mu mtengo, atipase mavoti, koma akangotivotera basi kwathawa, pita ku tawuni osafikanso kumuzi. Kuti timakhala ndi nthawi yobwera kuti ndingopereka moni kwa mafumu aja amene amandimenyera kampeni aja, ndingopereka moni kwa anthu aja amene anali pakati panga kuthamanga kuti ine zanga zindiyendere pabwino, koma ambiri mwa ife zikatiyendera osaonekanso. Pambuyo pa zaka 5 anthu nkumakudabwa kuti kodi awasatu afuna chani awo. Paulo akutiphunzitsa kuti tizakumbukira anthu amene tagwira nawo ntchito. Ambiri mwa ife timalephera mwina kuwakumbukira anthu amene mwina tili nawonso pakati pathu, tagwira nawo ntchito, tinawo pakati pathu, kumangowafuna nthawi imene ife tikuwafuna, kungosiriza basi. Ndiye Paulo akunena kuti anthu amene tagwira nawo ntchito tisangowataya, tisangowagwiritsa ntchito ngati ma instrument chabe, tisangowagwiritsa ntchito ngati kuti basi panopa anachita expire. Ndiofunikirabe kumasunga ubale umenewu ndi anzathu. Mu uthenga wabwino tikuona kuti Ambuye Yesu akutipempha kugwiritsa ntchito bwino makamaka chuma chimene tili nacho potumikira Mulungu ndi anzathu, monga amachitira aja atumiki amene amamuthandiza Paulo woyera aja kuti adayesenso kutumikira Mulungu pa chuma chimene anali nacho. Koma zonse kuti zitheke, mitima yathu ikuyenera kukhala yozazidwa ndi chikondi cha Mulungu. Tiyike Mulungu pasogolo osati chuma. Ndipo akunena kuti sitingathe kutumikira atumiki awiri nthawi imodzi, Mulungu ndi ndalama kuwaphatikiza pakamodzi. Sitingakwanise, chifukwa tisangalatsa wina sitimukondweresa. Mu zonse zimene ife timachita tiziwe kunena kuti tisogoze Mulungu pasogolo. Kutumikira Mulungu ndiye chinthu chopambana. Tiyeni tisinkhesinkhe kuona makamaka moyo wathu za anthu amene tinagwira nawo ntchito, atumiki a Mulungu amene anali pakati pathu. Kodi anachoka, timawakumbukira, kungowapasa kukhamoni. Tipemphere makamaka kukumbukira anthu amene ifeyo tinagwira nawo ntchito, anthu amene ifeyo adatithandiza, anthu amene ifeyo tidakhala nawo, kakungokumbana nawo, tinacheza napasina manambala. Tiwakumbukire, powapasa moni, powapempherera, powafunira zabwino. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu.
akudaliseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen.